Sini aja ye. Enggak, Abang, di sana. Enak di sana. Di sini enak di bawah pohon. Malu, Abang. Enak. Banyak anak-anak ngeliatin. Dek, di sini aja, Dek. Enggak, ah, di sana aja. Dek, di sini aja, Dek. Enggak, ah, di sana aja. Dek, di sini aja. Nyo ayo kita buke sami-sami. Bang, di sana aja. Bang, Oga ah di sini aja. Bang, di sana aja. Bang, Oga ah di sini aja. Eh dasar orang lelaki emang maunya mendang sendiri. Dek, di sini aja, Dek. Ini ah di sana aja. Dek, di sini aja ye. Ah, terserah deh, terserah Abang. Ribet Abang mah. Cepet dong buka. Bentar kenapa Bang, sabar. Abang udah nggak tahan. Buka deh nih. Buka, buka. Asik. Eh, apa enaknya? Bang, Enak juga. Di tempat begini. Di apa enaknya? Bang, buka di tempat begini. Abang udah gak sabar. Biar di rumput same enaknya. Gurih ya? Enak ya, Bang? Oh, Apa kan Bang, gua bilang? Enak oh, di tuh tadi bawah pohon ya. Oh, aduh. Enak di rumput. Kayak kambing gitu ya. Eh, dasar, pantesan kan bejenggot. Dek, di sini aja, Dek. Oh, ke ah di sana aja. Dek, di sini aja, Dek. Oh, ke ah di sana aja. Dek, di sini aja. Nyok ayo kita buke sami-sami. Bang, di sana aja. Oh, gak ah di sini aja. Bang, di sana aja. Bang, Oh, gak ah di sini aja. Eh dasar orang lelaki emang maunya menang sendiri. Dek, di sini aja, Dek. Ah, di sana aja. Dek, di sini aja, Dek, ye. Ah, Abang terserah. Asik. Cepet dong buka. Bentar, Abang ribet. Nih, Abang udah lapar. Ini deh, nih, buka nih. Cepetan. Asik. Ih, apa enaknya? Apa? Makan di tempat begini. Apaan tuh? Masih timbel? Kirain apa? Apa enaknya? Bang, makan di tempat begini. Perut kalau udah lapar di atas rumput enak makannya. Asik. Enak ya mas timbelnya. Oh, enak nih. Abang, itu Ada ikan pete, asinnya Bang. lagi. Cocol deh, cocol ada Heran sambal. gue di rumah Ayo bikinin makan sambal deh buat kagak kayak di Abang. sini. Ah, Enak ternyata makan sama rumput ya. Abang Iya deh. doyan. Ikan asin sama rumput enak. Dasar. Terima kasih.